Сушку. А Вы говорить, но попытка не пытка. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki üç saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq bir çoq musafirlerimizle beraberlikte biz farqlı, müim, Kerekli, emiyetli meseleler etrafında laf etecekmiz. Şübesiz ki, olarnıñ ekseriyeti Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı ile alâqalı ve bu cenkniñ ketişatı, elbette ki, Ukrainanıñ qaderini, Ukrainanıñ kelecegini, territorial bütünligini belgileycek. Territorial bütünliginiñ belgilenmesi ise, birinciden, bizlerni alâqadar ete, çünki bu Qırımnıñ da işğalden qurtarıluvı Demektir. Bizni alâqadar etkeninden de aynı zamanda qırımtatar halqını, demek istegenim, alâqadar ete ve bu, demek, Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı çerçevesinde qırımtatar halqınıñ aqibeti meseleleri, şu sırada qırımtatar tiliniñ, qırımtatar medeniyetiniñ, qırımtatarlarnıñ aqlarınıñ qorçalanması, ğayrıdan tiklenilmesi ve birinciden siyasiy aqlarınıñ ğayrıdan tiklenilmesi meseleleri Laf etilecek, sadece biz özümizni Qırımnen ve Qırımda yaşağan vatandaşlarımıznen ya da Ukraina ana qıtasında yaşağan vatandaşlarımıznen bugün yayınlarımız çerçivesinde sıñırlamaycaqmız. Biz biraz çet memleketlerge de çıqacaq ve anda yaşağan bizim semetdeşlerimizge qırımtatarlarnen bağlanacaqmız ve olarnen andaki vaziyet, yapılğan faaliyetler, işte bazı medeniy sualler ya da jurnalistik sualler etrafında Laf etecek, muzakere etecekmiz. Bugün em qırımtatar halqınıñ tarihı, em qırımtatar halqınıñ kelecegi, em, demek, gençlerniñ faaliyetleri, em qırımtatar tiliniñ saqlanıluvı, em de, elbette ki, bu cenkniñ nasıl bir şekilde bitecegi ve ya, işte, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ taqdim etkeni planı, barış planı. planı, zafer planı etrafında da laf etecekmiz. Men hatırlatmağa isteyim ki, bizim canlı yayınlarımız şimdi er kün ya üç saat, ya da dört saat alıp barıla ve biz yayınlarımıznıñ ekseriyetini, atta şimdi episini bu soñki bir qaç afta devamında Yañlızca ve yañlızca qırımtatar tilinde yapamız. Yayınımızğa qoşulğan qırımtatar spikerleri ile qırımtatar tilinde laf etemiz. Şimdi biz böyle bir programma başlattıq ve bu programmanıñ asıl maqsadı, asıl amacı qırımtatar tilinde bizim işte siyasiy meselelerde, sadece siyasiy degil de, farqlı diger meselelerde laf etmek, Öz ana tilimizni ğayrıdan canlandırmaq ve yayınlarda qırımtatar tiliniñ yañğıramasını yapmaq, kerçekleştirmek, bu bizler içün, qırımtatar telekanalı olaraq, elbette ki, müim, sayğılı arqadaşlar. Em de şunı bizlerge bu köstere, mına, tilimiz fena vaziyette, tilimizniñ qorçalanması, tilimizniñ ğayıp olması ya da qırımtatar tiliniñ ğayıp olğan tiller sırasına kirsetilgeni degenimiz vaqıt, mına aqiqatte mı öyle, yani o qadar da mı yani qırımtatar tilinde az laf etken ya da añlağan, sadece işte bizim esli başlarımız arasında degil de gençler arasında da bu problem barmı degen sual peyda ola ve men şunı yayınlarımızda körsetmege isteyim ki, o qadar da vaziyet fena degil, yani eñ azından men bunı ümüt etem buna, çünki menim yayınlarıma Çoq şükürler olsun, qırımtatar tilinde laf etken, laf ete bilgen insanlar qoşula ve biz qırımtatar tilinde bir saat, bir kişinen bir saat laf etemiz. Elbette ki, bu, ne yazıq ki, böyle, yani, bilesiz, ne yazıq ki, muvafaqiyet dep aytmağa isteyim, bunınen ğururlanğanım içün. Asıl da, bir de bir tilniñ, işte, yoq olğanınıñ, Ya da bir de bir tilniñ vaziyetiniñ fena olğanınıñ köstergeçlerinden biri de bu asılda. Ne vaqıt ki biz qırımtatar tilini, ana tilini bilgenimizden ğururlanmağa, bunı bir muvafaqiyet olmağa köstermege başlaymız, o noqtada demek ki vaziyetimiz aqiqaten de ağır, Demek ki, mında, işte, ğururlanacaq, mında muvafaqiyet dep taqdim etilegecek bir şey bar. Demek ki, o qadar az insan laf ete ki ana tilde, işte, laf etkenlernen ğurur duymaq kerek. Yoqsa, bir italyan italyanca bilgeni içün pek te fazla ğururlanmay. Zaten ana tili, zaten devletleri bar, zaten, işte, öz tillerinde laf eteler. Ya da, bilmeyim, bir macar Ya da bir, işte, belçikalı, ya da bir fransız, a, fransızlar belki de ğururlanadır, işte, bilmeyim, ya da bir amerikalı ve ilâhre, amma, yani, men şunı isteyim, er kes o qadar serbest bir tilinde, ana tilde laf etsin ki, er kes o qadar yahşı bu tilni bilsin ki, ve eñ müimi qullansın ki, biz, yani, bunı normal bir, tabiiy bir şey olaraq köreyik, Tabiiy bir şey olğanı içün de zaten, işte, bilmeyim, insan eki qolu olğanı içün, ya da eki közü olğanı içün, ya da saçları olğanı içün ve ilâhre, çünki bu oña has olğan bir şey, insanğa has olğan bir şeydir bu. Yani, buna pek diqqat ayırmay, bunı pek körmey. Amma ne vaqıt ki, işte, ne yazıq ki, bazı insanlar ayaqlarını coya, ellerini coya ki, şimdi cenk şaraitlerindemiz, Bu ağır mesele ve bu vahametni e köstere ve bir insanlar içün berilgen bu yöñelişte yardımlar, işte, ğayrıdan tiklenilmesi bazı suallerni, bu, elbette ki, insannı quvandıra, muvafaqiyet dep kösterile, işte, bir başarı dep, işte, taqdim etile ve bizim de bugünde-bugün qırımtatar tilinde laf etkenimiz, bu bir başarı, bir muvafaqiyet, bir ğurur berilgen bir şey asılında. Amma böyle baqacaq olsañ, bir tilniñ, ana tiliniñ bilüvi, bu tabiiy bir şey olmalı. Ümüt etem ki, öyle bir vaqıt kelir ki, er kes qırımtatar tilinde, öz ana tilinde laf etkeninde, yani bu tabiiy bir şey olur, zaten belli, zaten malüm, sen qırımtatarsıñ, yani qırımtatar olıp qırımtatar tilini bilmemek olurmı degen, işte böyle fikirde, degen böyle şekilde er şey olur. Ümüt etem, bu olur. Amma bugünki şartlarda, ne yazıq ki, böyle. Ve men neden başlağan edim bu cümleni, şundan başlağan edim. İç kimse tüşünmesin ki, işte, o qadar da vahim, o qadar da, işte, fena. Yoq, biz künde dört saat, üç saat canlı yayın alıp baramız ve bu dört saatke yayınlarğa qoşulğan ve qırımtatar tilinde laf etken musafirler bar. Ve şunı añlamağa kerek ki, daa Qırımnı biz bugün de bugün bağlamaymız. Ne içün bağlap olamaymız? İnsanlar saqınalar. Biz de insanlarğa iç bir zarar berilmemesini, elbette ki, isteymiz, bunı temenni etemiz ve insanlarımızğa da. Olarnı böyle havf ya da telüke altına almamaq içün, işte, bugün de bugün, işte, ATR-niñ vaziyeti zaten malüm, rus işğalcileri de taqip ete mında yapılğan faaliyetlerni. O sebepten biz Qırımdan vatandaşlarımıznı, milliy areket iştirakçilerimizni, Milliy Meclis azalarımıznı bugünki şartlarda bağlap olamaymız. Elbette, göñül ister edi, bir açayım telefonnı Bekir ağa Mamutqa ya da, işte, diger Milliy Meclis azalarımızğa, Zair ağa Smedlâğa, işte, Seyran ağa İbragimovğa, işte, bir çoq diger bizim Milliy Meclis azalarımızğa, milliy areket iştirakçilerimizge bağlayıq. Arasam da, işte, yoq da demezler, amma aynı zamanda da biz de, işte, iç kimseni böyle telüke astına almaq istemeymiz. O sebepten mından bütün Qırımğa, bütün vatandaşlarımızğa boysunmağan, işte, alâ da özüniñ mücadelesini devam etken Bütün semetdeşlerimizge, bütün qırımtatar halqına selâmlar aytamız, sayğılı arqadaşlar ve yayınımızğa bağlanğan milliy areket iştirakçilerimiz, Milliy Meclis azalarımız, mındaki gençler ile ve diaspora vekillerimiz ile devam etemiz yayınlarımızğa. Demek, men qayd etken edim, Zelenskıynıñ zafer planı, tünevin Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıy Ukraina parlamentosında yapqan çıqışuvında Özüniñ zafer planını taqdim etti. Malüm olğanı üzre, bu plan etrafında çoq laf etile edi ve atta bir qaç ğarbiy memleketlerniñ liderlerine ve prezident namzeti olaraq özüni köstergen eki Amerika Birleşken Devletleri prezidentligi namzetine işte kirgen eki kişige Zelenskıy bu zafer planını taqdim etken edi. Aynı zamanda işte diger ğarbiy memleket temsilcilerine ve ilâhre ve tünevin niayet Ukraina halqınıñ halqına da bu plan taqdim etildi. Elbette ki, episi degil, esasen gizli onıñ maddeleri de bar, gizli maddeleri o, o sebepten gizli, bizge körsetilmey. Amma, işte, açıq maddeleri beş maddeden ibaret dep qayd etildi. Bular sırasında, işte, işte, geopolitik maddeler, eki arbiy madde, iqtisadiy ve, elbette ki, telükesizlik. Birinci madde Ukrainanıñ NATOğa kirmesi ile alâqalı, ekinci madde Ukrainanıñ mudafaası ve savunması ile alâqalı, üçünci madde bu caydırıcılıq, yani işğalcini, tecavuzcını böyle tutuv içün yapılacaq faaliyetler, dörtünci madde bu strategik iqtisadiy potentsial, yani böyle küç ve beşinci bu telükesizlik. Bular aqqında tafsilâtlıca ve diger meseleler aqqında milliy areket iştirakçimiz Sinaver ağa Kadırovnen laf etecekmiz. Bizler canlı bağda. Sinaver ağa, selâm aleykum, hoş keldiñiz. Aleykum, aleykum selâm. Sağ oluñız. Aleykum selâm cümlemizge. Keçen defa siznen yayın alıp barğanımız vaqıt añlaşqan edik devam etecekmiz dep, çünki er daim işte laf etilmege yetiştiralmağanımız sualler qala, amma Aynı zamanda da yañı haberler peyda ola ve olarnı da laf etmek içün vaqıt lâzim, olarnı da laf etmek içün, işte, biz bugün de, bugün on, on beş daqqamıznı bu meselege ayırmağa tırışacamız. Aytqanım ve, işte, aytıp keçkenim bu Zelenskıynıñ zafer planı. Siz nasıl baqasıñız, oqudıñızmı maddelerini, yani bizge açıq olğan maddelerini, siziñ fikiriñizce bu plannıñ kerçekleştirilmesi mümkünmi? Ebet, maña qıyın aytma, ne qadar bu planlaştırılğan adımlarnı. Tamam ile amelge keçirip olur Ukraina ya da yoq, niçün degende, bu mesele tek Ukrainanıñ elinde degil. Onıñ, ebet, cümlemizniñ istegimiz o alda, velâkin em maddiy taraftan, em başqa bir taraflardan Bu mesele tek bizi, o meseleniñ çezilmesi tek bizlerge ait degil, umumen, umumen dünya boyunca, aytayım, eñ küçlü devletlerniñ elinde de bu mesele. Niçün degende, aynı, aynı bugünki vaziyetimiz bile bağlı bu Amerika Birleşmiş Memleketiniñ kelecek saylavlarınıñ neticesinen bile bağlı. Ondan sebep, elbette, qıyın aytma. Velâkin, er alda, er alda böyle bir strategik işlep çıqarması, böyle bir planlar işlep çıqarılması ve o planlarnı amelge keçirmekniñ. Ebette, doğru ve kerektir. Ne içün degende, Ukraina da öz tarafından dünyağa öz istegin soñ derecede bildirtmek kerek ve o isteklerni yerine ketirmek çarelerini baqmaq kerek. Onıñ içün böyle bir planlarnıñ meydanğa çıqqanını ve Ukraina prezidenti onı taqdim etkenini, elbette, men bellesem, bu em taktik, em strategik tarafından çoq küçlü bir adım, siyasiy bir adım. Menimce öyle. Amma mında bilesiz, men böften yerge mına kerçekleşmesi mümkünmi dep soramadım. Çünki misal, birinci maddesi, eñ azından bizge körsetilgen maddeler sırasında birincisi bu Ukrainanıñ NATOğa davet etilmesi meselesi. E, bugünki şartlarda biz zaten 2014 senesinden evel bu meseleni laf etemiz, Farqlı analitikler ve siyasetşınaslar ile beraberlikte, atta arbiyşınaslarnen de beraberlikte ve bu cenkniñ bitmegence ve Ukraina özüniñ territorial bütünligini ğayrıdan tiklemegence NATOğa kirmesi ihtimalı çoq küçük olğanını bizlerge çoq defalar aytqan ediler. Yahşı, desek ki, işte Amerika Birleşken Devletlerinde bir prezident kelir, ya Trump, ya da Kamala Harris ve ilâhre, yani kim olsa olsun, Kene de böyle bir davetname almağa imkân barmı? Trump kelse ya da Kamala Harris kelse, menim fikirimce, tam da bu meselede olar, ğaliba, aynı fikirdeler, ya da yoq? Baqıñ, asılında dünyada bir qaç nümüneler bar. Mında Ukraina NATOğa kirmek meselesi, o NATOğa kirmesin, o özüniñ ileride asılında qorçaluv meselesinen bağlağanı, o onı bildire. Mıtlaq kirecemizm, qaysı şartlar qoyulacaq Ukrainanıñ ögünde, niçün degende, şimdi, ebette, Bu mesele bu künni alacaq olsaq, NATOnıñ asılında kün tertibinde turğan suallerniñ birincisi Ukraina işğalden qutulmaq meselesi. Onıñ topraqları işğalden qutulğannen soñra bu bazı bir adımlar yapmağa mümkün olacaq. Velâkin, baqıñ, o mesele de, men niçün ayttım bu em taktik, em strategik tarafından doğru, niçün degende, bu em Rusiyeniñ ögünde turğan ne plan ve NATOnıñ, NATOğa kirgen devletlerniñ ögünde de turğan plan. Niçün degende, baqıñ, böyle bir nümüneler bar. Birleşmiş Milletler Devleti, işte Amerikanı, AQŞnı aytacaq olsaq, Tayvannen arasında olğan munasebet bar. Bu birinciden. İ Amerika Birleşmiş Milletler Devletiniñ tarafından netecek olsaq, bu İsrailnen olğan añlaşmanıñ neticesi. Ve daa yaqında çoq güzel böyle bir nümüne, Türkiyenen Azerbaycan arasında olğan añlaşma, o de çoq büyük rol oynadı, bu Azerbaycannıñ özüñ topraqlarını tamamile soñ derecede işğalniñ tübünden qurtarmaq. Ondan sebep biz NATO degende, NATO olamı? Eger de biz soñ derecede bu topraqlarnı soñ derecede işğal tübünden qurtarmağa, qurtarıp olamağan alında ve lâkin kerek olacaq olsa o adımlarnı atma, bu proyektlernen de faydalanma mümkün. Amerikanen böyle bir añlaşma ola bile. Kene de Türkiye de bar. Türkiyenen de mümkün bağla, öyle bir ne añlaşma qurma. Kene de em osı, em busı NATO, NATOğa kirgen devletler. Ekinci taraftan, tek Türkiye olmasın, olsun Türkiye ve Poloniya, misal olaraq. Ekisi de NATOğa kirgen devletler. Ondan sebep men bellesem, bilesiñ, böyle bir çoq proyektler ola bile ve neticede bundan soñ Ukraina, elbette, küçleşmek kerek ve böyle bir adımlarnı amelge keçirmeye o problem degil, menimce. Yani mında deysiñiz ki, NATOğa kirmek bir, amma davet etilmek, bu tamamen farqlı bir mesele. Biz davet etile bilemiz, amma cenk bitken soñ kirmege mümkün. Amma davet etilgeni vaqıt eñ azından böyle bir istek beyan etile, böyle bir istek kösterile ve Ukrainanıñ işte ileride böyle havfsızlıq garantiyası olaraq da çalışa bile bu davetname bugünki şartlarda. Evet. Evet. Ya diger misal maddelerge baqacaq olsaq, bu maddeler sırasında Ukrainanıñ mudafaası, bu mudafaa eki eki maddege bölüngen, birisinde şu denile ki, Ukrainağa öyle silâhlarnıñ berilmesi, öyle bir silâhlarnıñ tedarik etilmesi Rusiyege ciddiy böyle bir zarar bersin, Rusiyege ciddiy darbe ursın ve Ğarbiy silâhlarnen Rusiyeniñ derinliklerine yapa bilecek işte ücümlerge izin berilmesi meselesi de bar bu planda. Bugün de bugün artıq biz qaç aydan berli şimdi bu mesele faal bir şekilde laf etile, bu izinniñ berilmesi. Sizce bu mesele de mi Amerika Birleşken Devletleri prezidentligi seçimlerine bağlı olğan bir mesele ya da Amerika degil, çünki bizge sadece Amerika silâh bermey ki, bizge İngiltere de silâh bere, bilmeyim, Fransa, Almaniya, bir çoq diger memleketler, olarnıñ da uzun menzilli silâhları bar. Yani mında muaqqaq Amerikadan mı beklenmeli bu izin, fikriñizce? Bilesiz, men bellesem, mında eñ müim, eñ müim Bu mesele olarnıñ ögüne qoyula, velâkin mında müim, eñ esas Ukrainağa, Ukrainağa, Ukrainanıñ Rusiye tamamıle bütün Rusiye toprağı açılmaqnıñ çaresi olğanı aqqında laf kete. Niçün degende, olar silâh bereler, ve lâkin, lâkin pek muqaytlıqnen, umumen, yani bu Ukraina işğal etilgen topraqları çerçivesinde işlenilgen silâhlar. Rusiyeniñ Rusiyedeki bazalarınıñ, qaysı bir, men bilmeyim, zavod-fabriklerni qurmağa, elbette, olarnıñ çaresi yoq. Velâkin, eger de Ukraina başlasa, men bilmeyim, qaysı bir yollar işlep çıqarır, kimnen işbirlikte bu saada çalışır, başlasa özü öyle silâhlarnı çıqarmağa, men bellesem, mında iç birisi Ukrainanı toqtatıp olamaz ve asılında Ukrainağa sert baqmazlar. Çünki Ukraina, Ukrainanıñ aqqı bar özüni qorçalama. Mında eñ esas bu mesele. Mıtlaq Amerika olsun, başqaları olsun, ebette, olar baqalar, bu Rusiyeniñ, ebette, nukleer cenkini alıp barmaq doktrinası da bar, olar o meseleni de köz ögüne alalar. Üçünci cian, umumen cian cenki başlamasın diye de ondan da çetleşmeye tırışalar. Velâkin Ukraina kün-künden Ukrainanı aqqı ep er kes tanığanını endi besme-belli. Mında tek mesele. Eger de Ukraina özü başlasa çıqarma silâhlarını, ve onıñ çaresi bar, bugün qaysı bir devletlernen işbirlikte o meseleniñ tübünden çıqmağa. Yani zaten de bar öyle ğaliba artıq bazı silâhlar, ğaliba degil de bar olar, işte Neptun misal olaraq uzun menzilli silâhlar Rusiyeniñ büyük çıqarma gemisini yoq etken edi, Rusiye donanmasınıñ çıqarma gemisini, aynı şekilde de Rusiyeniñ içerisine, böyle derinliklerine, atta Başqırtistanğa qadar işte dronlarını yollağan ve anda da böyle muvafaqiyetli operatsiyalar. Mında dronlardan ğayrı başqa silâhlar ola bile. E, operatsiyalar da, mahsus operatsiyalar bile, Keriç köprüni körgen ediñiz de, birinci kere böyle yük arabası zaten patlağan edi Keriç köpründe. Amma şimdi mına bu. Bakın, e. Gülsüm qardaşım, operatsiyalar aqqında laf kitkende, o asılında problem yoqtır. Bugünden bugün Ukrainanıñ çaresi olsa, O, atta Magadanğa barıp o operatsiyalarnı yapa bile. Oğa kimse mında ayrı bu ballistik silâh aqqında Ebet, laf kete. şübesiz. Amma onı, onı şimdi men bellesem, çaresi olğan qadar qaysı bir devletnen, olsun İngiltere, şimdi endi Türkiye de bile çıqarmağa başladı, çünki Azerbaycanğa endi Azerbaycan ala başladı Türkiyeden de. İngiltere ola bile, men bilmeyim, Amerika, Birleşmiş Amerika Devleti tarafından ola bile, kim qaysı bir devletnen işbirlikte O meseleni çezmeye çaresi bar. E, bilesiz, çünki. Eki taraflama añlaşma da. E, şübesiz, çünki adaletsiz bir vaziyet ortağa çıqa. Şimdi Ukraina nükleer silâhı olmağan bir devlet olaraq, dünyanıñ eñ büyük böyle ekinci nükleer potansiyeline saip olğan nükleer devletke. Ekinci degil, birinci de. Birinci, e, birincimi? Birinci Amerika dep tüşüngen edim men. Olarda Rusiyede Epsinden çoq. A, Rusiyede epsinden çoq, añladım. Üç buçuq biñden ziyade o zaman olmalı. Yani, mında aqiqaten de, yani nükleer devletke mudaafada buluna Ukraina devleti. Aynı zamanda şimdi körgendirsiñiz, haberler peyda oldı ki, ekinci bir nükleer devlet, Şimaliy Koreya, Rusiye safında yer ala ve askerleri artıq Kursk vilâyetine kirgen kibi böyle haberler, bazı menbaalar eñ azından bu haberlerni paylaştı. Elbette ki, resmiy şekilde bular tasdıqlanmasa da, amma zaten bu Şimaliy Koreyanıñ Rusiyege mermi ve bir çoq diger mühimmat bergenini ve tedarik etkenini biz bilgen edik. Böyle haberler bar edi zaten, 200 eçkige Mermi satqan edi Şimaliy Koreya Rusiyege. Şimdi ise 18 biñge yaqın askeriniñ Kursk vilâyetinde, üç biñge yaqın askeriniñ Kursk vilâyetinde olğanını, Ukrainskaya pravdanıñ degenine köre, 18 askerniñ firar etkenini, yani qaçqanını bildirdiler. Ne qadar doğru kene de mında tartışılır bir mesele, daa emin degilmiz, amma, menim fikirimce, yani doğru, mında zaten Koreyanıñ, Şimaliy Koreyanıñ Rusiye ile ilişkileri, alâqaları bar. Yani demek istegenim, Ukraina artıq özüni eki nükleer devletke qarşı mudafaa ete. Bu meselege nasıl baqasıñız, bu Şimaliy Koreyanıñ mında qoşuluvı bir de bir şekilde bu savaşnıñ, bu cenkniñ seyrini deñiştire bilemi ya da tesiri olmaycaq? Doğrusını aytqanda, bu sual çoq ciddiy ve oña cevap bermege qıyın. Niçün degende, mında bu haberlerniñ arasında çoq propagandist haberler, propaganda da ola bile. Men onı aytıp olamayım. Niçün degende, mında añlamaq kerek, nasıl deliller ketirdi Rusiye, bu Koreya, Şimaliy Koreya devletiniñ ögünde qaysı bir deliller ketirdi ki, olarnıñ askerlerini, askerlerin bu Rusiyenen Ukraina mudafaasında işletmek meselesini çezmege. Men doğrusını aytqanda, maña qıyın bu sualge cevap bermeye. Niçün degende, Unutmayıq ki, bu Şimaliy Koreya devleti, olarnıñ rejimi çoqça Çin memleketinen bağlılar ve o Çin memleketi tarafından razılıq almağanından, menimce, Rusiyeniñ aytışına çoq böyle lâyıq körip ortağa tüşmez. Amma, ne bileyim, qaysı bir delillerni ketirip turıp, ebet, olar, olardan qaysı bir silâhlarnı, silâh deyim, bombalarnı satın alması ola bile, velâkin askerlerin eger de, eger de böyle bir közden keçirsek, aytayıq, Çünki olar çoqtan berli cenkte iştirak etmediler ve olarnıñ qaysı bir praktik tarafından aytayıq, bu cenk meydanına ketirip turıp, Ameliyattan keçirgen dayın ola, velâkin o, aqiqaten de, o ameliyat de bir hucur. Eger o bir alda, men bilmeyim, olsa, oladır. Amma ne qadar olar bu cenkte iştirak etkenleri bilmeyim, men bir şey aytıp olamayım. Yani, elbet, çünki mında resmiy malümat da yoqtır, amma mında mesele Ukrainanı, Ukrainağa qarşı artıq Rusiyeniñ bu diktator klubından temsilcilerniñ, işte, eger ki doğru olsa, qoşulması, zaten böyle kosvennıy nasıl olacaq, dolaylı İşte, olaraq, türkçede bilem, dolaylı, amma qırımtatarca bu kosvennıy sözüni çevirip olamadım, tercüme etip Ay, olamadım. dolaylı de. İşte, dolaylı olaraq zaten Rusiyege destek ede edi, em İran olsun, em Şimaliy Koreya olsun, em, işte, başqa, işte, diktator devletler temsilcileri ve ilâhre. Yani, bu zaten bizlerge malüm olğan bir mesele. Ümüt etemiz ki, Ukrainanıñ ğarbiy ittifaqdaşları da bunı artıq idraq eter, sadece körmek yeterli degil çünki, idraq eter ve bizlerge bu destek artar. Bilesiz, Sner ağa, bunlardan ziyade da, işte, yayınımıznıñ diger qısmında qırımtatarlarnı, bizlerni alâqadar etken esas sualler etrafında da laf etmege istegen edim ve tünevin de bizlerni Quvandırğan, dep aytacam, bir haber peyda oldı, Litvaniya, Estoniya parlamentosı qırımtatar soyqırımını soyqırım olaraq, sürgünligini soyqırım olaraq tanıdı ve artıq bunı yapqan altıncı memleket oldı Estoniya. Zaten bütün Baltıq ülkeleri artıq bunı qabul ettiler. Kanada da qabul etken edi, Poloniya, Ukraina da zaten işte birinci qabul etken edi. Bu haber sizni şahsen quvandırdımı? Ne tüşünesiñiz bunıñle bağlı? Bu bizge sizce ne bere, nasıl emiyetni taşıy? Bilesizmi, elbette, olarnıñ qararı men içün halqımızğa asılında müsbet tarafından qol tutulğanını kösterile. Lâkin, Gülsüm qardaşım, mında böyle bir mesele bar. Biz onen faydalanıp olamızmı ya da bu temiz informatsion yutuqlar olmasın? Niçün degende, baqıñ, Men endi bir qaç yıl evelsi de aytqan edim, şimdi tekrar qaytaracaq olam bu fikirni. Çoqusı bağlı Ukrainanen, niçün degende, ne zaman, ne zaman qol tuta başladılar, asılında bu bizim deportatsiyanı genotsidke teñleştirmege, Ukraina, Ukraina özü bu sürgünlikni genotsid diye qabul etken soñ, bu pozitsiyanı, tıştan da devletler qol tuttılar bu meselege. Velâkin Ukraina özüni bir hucur alıp bara. Bilesiñ, sürgünlikni genotsid dep tanıdıñ. Amma sürgünlikniñ, bu genotsidniñ neticesinde, men er kes añlasın dep, preodoleniye posledstviy genotsida, böyle bir qanun leyhası barmı ya da qaysı bir qararlar barmı? Ebet, tanıdı, genotsid dedi. Amma onıñ tübünden çıqması barmı ya da meselesi turamı? Ya ne olmalı siziñ fikiriñizce bu kibi qanun leyhasında? O bizge, ebette, bizge, bizim faydamızğa, biz ayta bilemiz, ana Estoniya da tanıdı, Kanada tanıdı, bilmeyim, daa başqası tanıdı, Poloniya tanıdı, Litvaniya tanıdı. Bu çoq güzel. Amma, siz bağışlarsıñ, o, bizde bir laf bar, toy bitken soñ qınanı bilmeyim yeriñe yaq deyler, e? Mında olmasın ki, bu halqımız ğayıp olğan soñra bu mesele yeniden köterilmesi. Aynı zaman, aynı zaman men bekleyim, bu çoq güzel, o tışta o işler alıp barılğanı, o bizim faydamızğa, velâkin biz Ukrainanıñ içerisinde bu talaplarnı toqtamayıp kötermek kerekmiz. Ne içün degende, bu aynı zaman, aynı zaman bağlı böyle bir meselenen, Qırımnı işğalden qurtarıp, qurtararaq, integratsiya, deokkupatsiya ve integratsiya meselesi tamam degende onnen sıqıy bağda. Ne içün degende, şahsen men, şahsen men, men körem, deokkupatsiya programmı qırımtatar halqınıñ aq-uquqlarını yerine ketirilmek esasında alıp barılması kerek. Ne içün degende, Donetsk, Lugansk vilâyetleri farqlaşa Qırım yarımadasından. Ne içün degende, Qırım yarımadasında tamır halqı bar, u bizler. Ve nisbetten u tamır halqına qarşı yapılğan cinayetlik, bir asırlıq cinayetlik, endi men bilmeyim, 80 sene, e, mında daa 20 yıldan soñra bir asır olacaq. Men endi aytmayım, bu asılında devamlı cinayetlik. 1783 seneden başlana bu cinayetlik, anda bir qaç senege toqtatılğan edi. Bu kene de siziñ anda bu ideologiknen bağlı edi, mıtlaq başqa bir meselenen bağlı degil edi. Yirminci, otuzıncı seneler. Amma 44-ten tamamile o devam etti kene de. Ta bu küne qadar o aqlarımız yerine ketirilmedi. Bar, bir-eki qanunlar, qanunlar bar, velâkin biz ameliyatta onı körmeyik. Biz bu meseleni çezmegeni qadar, biz addiy azğınlıq halqlar dayın baqıla bizim meselemiz. Amma bizim meselemiz çoq başqa nesinde, seviyesinde baqılmaq kerek. Tamır halqnıñ ğayıp ol. E, mında misal soyqırım aqqında laf etecek olsaq, Ukraina tarafından tanınğan bir şey bu Ukraina qırımtatarlarnıñ sürgünligi ve bunıñ esasında mına aytıp keçtiñiz qanun temeli temeli demek olmalı ve bunıñ işte aqibetlerinen küreş, menim añlağanıma köre, e, sürgünlik aqibetlerinen küreş ya da qırımtatar halqına böyle tazminat berüv kibi meselelermi olmalı? Bunı Ukrainamı yapmalı ya da bu zararnı bergen devletniñ, işte, nesillerimi yapmalı bu tazminatnı, misal olaraq, sonuçta? Bir daqqa, bir daqqa. Ya da nasıl körüne bu? Kimin, kimin, kimin omuzına bu maddiy tarafından ağırlığı tüşecek, bu başqa mesele. Ebet de. Neticesine köre, cenkniñ neticesine köre o çezilir. Ebette, bu işğalciniñ omuzına. Velâkin, velâkin, programma yerine ketirmek kimin elinde? Devletniñ, ebet, Kimin Ukrainanıñ. boyunda? Men bellesem, Ukrainanıñ boyunda. Niçün degende, Biz nasıl aytamız, Qırım işğalden qurtarmaq meselesi Ukraina yurisdiktsiyasına qaytmaq, doğrumı? E, şübesiz, e. Amma onıñ içün men aytam, o yurisdiktsiyasına qaytaraq, bugünki vaziyetni köz ögüne alacaq olsaq, Çoq faydasını körecemizmi? Yoq, kene de o keçken keçken 30 sene içerisinde kene de men bilmeyim qaysı bir safsata deliller ketirip turıp bizlerge ep meseleni sozmağa tırışacaqlar. Onı pek yahşı añlayıq. Niçün degende, biz blogerlerniñ de, qaysı bir blogerlerniñ aytışını da, ekspertlerniñ aytışını da eşitip turamız. E, Qırımnı işğalden qurtarıp turıp, men bilmeyim, bu cenkte iştirak etken arbiy, işte, cenkte iştirak etkenlerge topraq bermek anda, bilmeyim, alıp barmaq Qırımğa, onıñ ne farqı bar bu ruslarnıñ yapma, işğalcilerniñ areketinden, adımlarından ne farqı bar? İç farqı yoq. Onıñ içün men deyim, men deyim, Bugünden bugün, bugünden bugün bu deokkupatsiya, yani işğalden qurtarmaq programmı tizilmek kerek, bu qırımtatar halqınıñ aq-uquqlarını yerine ketirilmek temelinde. Amma O mında, zaman e, bu Bağışlañız, o mında zaman biz biz meseleni bam-başqaca çezilecegini körerim. Mında O bilesiñiz, alda, o al. E, buyurıñız, E. tamam. Bu cümleni devam eter ekende, bu meseleni devam eter ekende, men sadece şunı söylemege isteyim, meni doğru añlañız, lütfen. Yani men zaten özümniñ bütün karyeram ve jurnalistik faaliyetim çerçivesinde devletniñ, hususan qırımtatarlarnıñ meselesinde, menim milletimin meselesinde yapqan faaliyetlerini qorçalağan qonumda bir, işte, jurnalistik faaliyetinde olmadım. Men zaten daima tenqit etken jurnalistler arasında oldım. Amma mında mına bu aytılğanlar esasında aq içün, Adalet içün, mence, şunı aytmağa kerek ki, kene de, işte, bazı areketler yapıldı. Yapılmadımı? Yapıldı. Misal, tamır halqlar meselesi, qırımtatar tiliniñ kontseptsiyası meselesi, soñra bir çoq diger, işte, şimdi, işte, qırımtatar temsiliy organınıñ statusı sualleri, işte, Anayasağa deñişmeler kirsetüv meselesinde yapılğan faaliyetler. Elbette ki, bu sadece devletniñ yapqan şeyleri degil. Mında qırımtatar halqınıñ, sizlerniñ Qırımtatar Milliy Meclisiniñ, liderimizniñ çoq büyük rolü bar. Belki de bularnıñ iç biri olmasaydı ve devletke bazı işte yapıñız, basqı ve ilâhre olmasaydı, devlet de zaten bu meselelerni közden keçirmez edi. Ve faqat bularnıñnen beraberlikte kene de bazı qararlar qabul etildi ve aq içün, adalet içün bularnı aytmağa kerek. Diger sual yeterlimi? Mında siznen %100 razım. Şübesiz ki, Yeterli degil, eger ki biz Qırımnıñ reintegratsiyası ve deokkupatsiyası çerçivesinde laf etecek olsaq, bular sadece bir adım, bular bir basamaq ve ilerisi, şübesiz ki, aytqanıñız kibi, kelmesi kerek. Bu menim şahsiy fikrim ve menim fikrimce, yani bular bar ve bunıñ aytılması da zarur. Ne? Alo? Üzüldi ğaliba, bağ ya da bir şey oldı, Sinaver ağa bizni eşitmey ğaliba, keliñiz şimdi bunı. Aha, Sinaver ağa, eşitesiz? Men eşitem, e. E, buyurıñız, mına, siz eşittiñiz, ümüt etem ki, aytqanlarımnı, bunı devam ete bilemiz bu meseleni. Gülsüm hanım, mında böyle bir mesele. Men aytmayım ki, bir şey yapılmadı. Ebet. Amma siz bağışlarsız, siz bağışlarsız, endi bugünden bugün, bugünden bugün çoqusı. razılar biz aytqan fikirimizge. Qırımnı Ukraina işte daa soñ derecede coydı degil de, asılında 2014 senesi Rusiyeniñ küçü olmaz edi u Qırımnı işğal altına almaq, eger ondan evel qırımtatar halqınıñ aq-uquqları yerine ketirilip, bu Muhtar Cemhuriyeti, Qırımtatar Milliy Muhtar Cemhuriyeti olğanıñ özünde, men bellesem, Rusiye, ebet, isterdi, velâkin çaresi olmaz edi. Ne içün degende, halqımız ayaqlanmazdan da ğayrı, o, 2014 senesi o ayaqlandı, velâkin onıñ elinde küç yoq edi. Bizim elimizde tek bizim insan küçü bar edi, devlet küçü yoq edi. Ondan sebep biz Qırımnı işğalcilerden qurtarıp olamadıq. Amma eger de o zaman o Ukraina biraz özüni başqaca alıp barğan olsa, men bellesem, men bellesem, bu mesele Qırımdan bile çıqıp olamaz edi. Niçün degende, eger de aqlıñızda olsa, olar neçündir bu Lugansk ya da Donetsk neli Donetsk Donetsklerge işte kündoğu tarafından kirmediler, Qırım tarafından kirdiler, e? Yani Qırımnı işğal işğal etip, Qırımdan kirdiler. Neden sebep deseñiz, dünyağa böyle bir köz boyama kibi işlettiler. Emiş, bu tıştan ücüm degil de, Ukrainanıñ içerisinde halq narazılıq bildirip turıp, devlet devletine qarşı turğandayın oldı. Onıñ öyle bir taktikini işlettiler. Velâkin, men aytam da, eger de Qırım Muhtar Cemhuriyeti qırımtatar muhtar cemhuriyeti olğanıñ özünde bu mesele öyle olmaz edi. Ondan sebep men ne aytacaq olam? Ebet, Yapıldı, velâkin siz bağışlarsız, on yıl içerisinde biz qayta-qayta, ayta-ayta, biz olardan da çoq bu meseleni biz köterdik, Qırımnı işğalden qurtarmaq meselesi. Qırım platforması, Qırım platforması meydanğa keldi tek bir-eki yıl evelsi. Amma aqlıñızda olsa, bu Minsk añlaşmaların añlaşmalarında endi Qırım yoq edi. Men şimdi istemeyim qaytmağa, niçün degende, obyektiv ve subyektiv meseleler bar. Velâkin, biz yapılğan hatalarnı doğrulatmaq kerekmiz. Ebet. Devlet tarafından yapılmaq kerekmi? Ebet. 30 seneniñ içerisinde, 30 seneniñ içerisinde yapılğan hataların yerine ketirmek kerekim. Devlet onı yapmaq kerek. Siz bağışlarsız, bugün biz til meselesi aqqında laf alıp baramız. E, ne qadar, qaysı bir seviyede qırımtatar tili ğayıp olacaq tillerniñ sırasında ya da asılında inkişaf etken tillerniñ sırasında. 1991 senesi u mesele bu derecede turmay edi. Amma 1991 seneden soñra bizler Qırımda milliy mekteplerni açmaq peşinde olğanda, Ukraina devletine teklif ettik, eki tilde mektep olsun, qırımtatar ve ukrain tilinde. Biz devlet tarafından neçündir razılıq tapmadıq. Olar azır ediler, ukrain tili de olmasın Qırımda, velâkin qırımtatar tili ögrenilmesin. Soñra bizler, şimdi men niçün bu misalni ketirdim? Siz baqıñ, Ukrainanıñ içerisinde 30 seneden soñra, 30 qaç seneden soñra, ale bugün daa til meselesi ne qadar ciddiy mesele sıralarında tura. Olar endi 33 seneniñ içerisinde serbest memleket sayıla, e? Yahşı, 91 gecik anda Moskva, Moskovnıñ siyasetinen bağlamaq mümkün. Amma 91 seneden bu yana kimnen bağlamaq mümkün? Tek olarnıñ özünen, doğrumı? Yoq. 2014 senesinden evel Rusiyeniñ mındaki qolları ne qadar uzun olğanını siz menden daa yahşı bilesiz. Ma, siz bağışlarsız, bu til meselesine kelgende, til meselesine kelgende, o qadar mümkün edi qısqartma olarnıñ ellerini. Ukrain tili bilesiñ, Ayrağa, şimdi er kes ukrain tilini ögrenmege başladı. Ukrain tili öz vaqtın, atta 2014, 15 senesinden soñra bile, yani rusça laf etken ne qadar çoq insan olğanını Kiyevde siz zaten köresiñiz. Şimdi, şimdi er kes ukraince laf ete. Baq, bilesiñ, böyle bir mesele bar. Baltanı Sapı de bar, başı de bar, doğrumı? E. Onıñ içün men bu misalni ketirdim. Qırımda olar azır ediler, ukrain tili olması, lâkin qırımtatar, ukrain tilini de ögrenmesin, velâkin qırımtatar tili olmasın degenine barıp turıp, bizlerge ne qadar ayaq çaldılar. Bu 30 seneniñ içerisinde bizim tilimiz ep zayıflaşa kitti. Bu doğru. Bu serbest Ukrainanıñ kününde yapılğan işler edi. Men mıtlaq netmeyim mında, men şimdi kimseniñ faydasına çalışmağa tırışmayım. Men tek isteyim, bu meselelerni biz doğru añlap turıp, devlet, öz hatalarını doğrulatmaq kerek olğanını men aytam. Olar kene de onı añlap doğrulatmasalar, kim qabaatlı olacaq? Ebette, bizler onı işğalge taşlay bilemiz, bilmeyim, başqa bir şeyge taşlay bilemiz. Keliñ baqayıq, bugünki programma, deokkupatsiya, Qırımnıñ deokkupatsiya programması nenen bağlı? İç farqı yoqtır bu Donetsk, Lugansk regionlarınıñ deokkupatsiyasınen. Anda baracaq, bilmeyim, qaysı bir administratsiya ve arbiy administratsiya ve ilâhre. Qayda anda qırımtatar halqınıñ meseleleri? Atta, atta soñ derecede bu bizim toponimizlerniñ, gidronimizlerniñ yerine ketirmek meselesi soñ derecede bile çezilmedi. Qısmen Daa biz unutmayıq, daa biz unutmayıq, bugün alınğan qararların, ayrı qararların soñra Ukrainanı yurisdiktsiyasına qaytaraq bu qararlar lâğu etilecek. Niçün degende, mında işletilecek bu detsentralizatsiya degen qanun işleycek. Yerli halqtan, anda yaşağan cemaattan soraştırılacaq, onı adını qaytaracaqlarmı ya da yoq. Misal olaraq, köyniñ olsun, şeerniñ olsun ve ilâhre. Ondan sebep bizim meselemiz şimdi çezilmek kerek ve onı ayrı bir qanun olmaq kerek, preodoleniye posledstviy genotsida. Soñra olmasın ki, men bilmeyim, anda yerli qaysı bir kelmeşekler aytmasın, mında tatarlar azlıq, biz degen ad olsun, köyniñ adı ya da bilmeyim, qasabanıñ adı ve ilâhre. Adiy mında bir bu misaller, meseleler men endi nufusqa, aytmayım başqa bir şey. Bunda A? meseleler nufusqa bağlanacaq olsa, mında biz ğayıp etermiz, ne yazıq ki. Mında, mence, nufus ile alâqalı olmalı bu olmamalı, çünki Qırımnıñ nufusı yüzde ne qadar? 13, dep ayta ediler daima. Amma bunıñ sebepleri bar, ne içün 13% oldı, bir vaqıtları 100% olğanında ya da 90% olğanında, bugünde bugün 13% olğanınıñ sebebi tamamen zaten belli, imperialistik rejimlerniñ yapqan zulümlerinden sebep böyle bir nufuzımız azaldı. Aynı zamanda, işte, anda da yañı nufus ketirildi, bilesiñiz, olarnıñ da çıqarılması meselesi bar. Yani mında nufus sayım degen böyle suallerge binaen, yoq, bu, bu qırımtatarlarnıñ nufusı bu qadar, öyle olsa, mında olarğa daa az bereyik ya da daa çoq bereyik deycek olsaq, yani mında bu çoq zorlaşır mesele. Mında, menimce, daa çoq qırımtatarlarnıñ aq-uquqlarına, işte, tarihke dayanğan ve bugünki halqara qanunlarğa dayanğan aq-uquqlarına binaen qabul etilmeli bir çoq qararlar aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesi meselesinde. Amma mında da köresiz, işte, cenk olğanından sebep Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilmesi mümkün degil deyler. Bunıñ yanı sıra, işte, diger qararlar qabul etile bilirmi? Ebet, amma anayasa deñişmeleri zor. Bu mesele de bar, ne yazıq ki. Onıñ içün mende böyle bir sual, bu pozitsiya Gülsum hanımnıñ pozitsiyası ya da devlet pozitsiyası? Angisi? Elbette, men Gülsum hanımnıñ hanımnıñ pozitsiyasını bilem ve añlayım. Men isterdim ki, bu pozitsiya devletniñ pozitsiyası olğanını. Ne içün degende, ne içün degende, Siz bilmeysiz, velâkin men iştirak ettim. Bu anayasa deñişmeleri maddelerini işlep çıqarğanda men iştirak ettim. Eger de şimdi bu o zaman işlep çıqarılğan bu iş gruppası işlep çıqarğan vesiqanıñ neticesinde kirsetilse, deñişmeler yapılsa, bizler çoq uzaqqa kitmemiz. Niçün degende, o alda bile, o alda bile bizim halqımız öz toprağında, öz toprağında, öz toprağına saip olmaycaq. O zaman tek Qurultay, Meclis tanılacaq, velâkin devlet olaraq, devlet olaraq bu strukturlar devlet strukturaları olmaycaq. Ondan sebep men aytam, asılında bizim aq-uquqlarımız yerine ketirilmesi tolusınen böyle bir qanun olmasa, addiy, ayrı qanun, Biz anda anayasa deñişmelerini beklemeye kerekmey. Ayrı qanun kerek, bugünden bugün böyle bir qanun keri qaytarılmasın bu meseleler. Yani o preodolenii posledstviy genotsida, o, bilesiñ, böyle bir mananı taşıy, o zaman yapılğan cinayetlikniñ cinayetlikniñ neticelerini doğrulatmaq meselesinde. O zaman, o zaman bu qanun Anayasağa bile tesiri olacaq. Anayasağa kirsetilecek deñişmelerni bile netecek, tiyişli olacaq. Mıtlaq beklemeye kerekmey anayasa deñişmelerini. Yani mında aqiqaten de çoq yapılması kerek olğan, asıl da o qadar büyük bir meydanda bulunamız ki biz şimdi ve o qadar çoq çezilmegen, çezilmesi kerek olğan sualler bar ki, tilden başlap siyasiy suallerge qadar Aqiqaten de epimizge çoq iş tüşe omuzlarımızğa ve epimiz bugün de bugün elinden kelgenini yapmalı. Biz işte informatsion, medeniy ceetten, til ceetten, atta şimdi qırımtatar tilinde oturıp laf etkenimiz bile, bu bile bugünki şartlarda bir fayda dep tüşünem ben. Ve mına til meselesini aytıp keçtiñiz de, Sinaver ağa, bir üç-dört daqqamız, ne yazıq ki, qala yayınımıznıñ yekünlenmesine. Mına til meselesi aqqında laf etecek olsaq, siziñ fikiriñizce, tilniñ ğayrıdan tiklenilmesi ve canlanması içün qabul etilgen bu kontseptsiya yeterlimi ya da til içün de mi ayrı qararlar qabul etilmeli ya da til içün de mi qararlar siziñ aytıp keçkeniñiz qanunda yazılması mümkünmi? Üç-dört daqqamız bar. Gülsüm hanım, mında böyle bir Atta mesele eki bar. buçuq, e. Kontseptsiya, kontseptsiya işlep çıqarıla bile, amma o kontseptsiyanı amelge keçirmek meselesi bar. Bilesizmi, menimce, menimce, mında Ukraina akademiya nauk yanında qaysı bir institutlarnıñ içerisinde til, yani tilşınaslıq institutları, ekseriyetnen tilşınaslıq institutınıñ yanına ve yani pedagogika institutlarınıñ yanlarında bölükler olmaq kerek, qırımtatar bölükleri. Niçün degende, mında şimdi işlep çıqarmaq kerek, men bilmeyim, programlarnı, til ögrenmesini ve ilâhre. Yani dersliklerni azırlamaq kerek. Niçün degende, qarar alındı, e, bu latin elifbesin, latin elifbesine keçirmeye. keçmekni şimdi endi azırlamaq kerek, em derslikler, em metodiklar, em de, bilmeyim, bizim tarihımız aqqında işler alıp barılmaq kerek. Qaysı şekilde berilecek bizim tarihımız, bu umumen ukrain tarihinde. Kene de eskiden bu qırımtatar aydutları deyilecekmi, basqıncıları deyilecekmi, ya da belkim endi aqiqiy faktlarğa esaslanıp turıp berilecek material. Sağ oluñız. Yani mında şimdi güzel, o kontseptsiya güzel, velâkin Böyle bir institutlar olma, institutların yanlarında böyle bir bölükler açılmaq kerek ve oğa mütehassıslar azırlamaq Sağ kerek. oluñız. Kim Büyükten bunıñ büyük üstüne, teşekkürler. bunıñ üstüne çalışacaq? Teşekkürler, Menimce Sinaver öyle. ağa. Sağ oluñız. Kene yetiştiralmadıq, amma devam etermiz daa, ümüt etem, yayınlarımızğa. Sinaver Kadırov bize canlı bağda edi, sayğılı dostlar, Milliy areket iştirakçisi, ATR ile oluñız. Körüşkence.